Ino Masitoh. Jadi ya betunggah aku Masitoh, inolah cerita ni Masitoh. Nah, selanjutnya Nabi ngelaju ke perjalanan. Nah, summa ta'ala qaumin turdahu ru'usuhum kullama rudikhat adat kama kanat wala yafturu anhum min zalika syai'un. Faqala ya Jibrilu man haula? Qala haula illazina tatasaqala ru'usahum 'anis salatil maktubah. Nah, hijau. Nabi laju luat betunggah satu kelompok kaum seguaina mungkul huluna pakai palu sampai pecoh. Sekelompok jamaah rami nyacan palu, pusai-sai palu, palu besi. Guai ni tian malu huluna, sekali palu hacuh huluna. Setelah hacuh huluna ni jadi ke Tuhan luan. Ni pukul na luan huluna, ya hacuh jadi luan. Heran ni malaikat, heran Nabi, nanya luan, ya Jibril siapa aja mak manju? Jadi hani Nabi, haula illazina tatasaqala ru'usahum 'anis salatil maktubah. Hijaulah umatmu kelak saya berat kepala mereka dari melaksanakan solat wajib. Makna berat di sini meninggalkan solat 5 waktu. Nah, hijaulah azab bagi jemaah saya meninggalkan solat 5 waktu yang sampai wafat tidak bertaubat. Adapun ketika menjelang akhir ajalnya ia bertaubat kepada Allah, maka Allah adalah sang penerima taubat. Dan hak dosa mawat sembiang ku kapih diterima Tuhan. Sekali yang ucap syahadat, dosa na seumur hidup dan langsung terhapus. Karena munihna umat ni Nabi kia taubat, dosa saya masa lalu ni hapus Tuhan. Jadi hinolah berat ni pigkhalna azab ni saya ninggal ke sembiang 5 waktu. Nah tanno kada waktu lah kham bu pikir dang lagi kham haga sampai ninggal ke sembiang 5 waktu kaya kimawan hak temuan do badan kham ada bangun melik lagi ku khano selagi pagun kaya perlu mana sembahyang jo ikah hijau da sembiang semang do uzur. Ki puasa kasih mak puasa. Kham lemah haru tuha badan kham mak kuat lagi nikahin Tuhan tiga ti pakai fidyah mak halu puasa bayar fidyah kadu. Ka kerja saya zakat. Zakat jo dimaklumi Tuhan kia mak cukup nisab khi haul. Unyin-unyin ni kewajiban hijau ngedok toleransi kasih ditinggal ko ki mak jadi. Kidang ki sembiang mak dapo. Hingga kham kuat cucok kham wajib sembiang cucok. Mak kedohon lagi cucok nikahin Tuhan sembiang mejong. Mak kedohon lagi sembiang mejong kham sembiang palas tuhui. Ku tuhui mak kedohon lagi kham sembiang pakai kicop di mata. Hingga mak kemicop lagi mata nah ti sembiang ko kham. Iya. Jadi sembiang hijo mak dapok ngedok toleransi. Mak ngedok kham ni terima Tuhan tangguh kham. Ki saya bari ni terima Tuhan tangguh kham. Tuhan acak kapah kan kuat puasa gila acak. Tanoman makung khadu. Jak pagi tu gua dibi gua hijau. Mepanas bacong-bacong khani. Na payu ki hari Tuhan ki khano. Kak niku khadu selesai tanomanmu gati. Gati. Amhuyu. Jadi mawat dapat gati. Mawat mak api-api. Gati pakai api bias satu mut setiap khani. Satu mut satu nasang bekom huang bekom kajana no. Api seperempat kulak. Kenit Tuhan hana. Jaipa ko ngembayah gila hana. Api bela nyak mak kedehon lagi hagang gua nyipo biasa pakai bayar. Nah ya dok hane Tuhan. Ki khano ni kuti keni lain ngeni rupo. Khano dia ki sebari. Ki dang ki sembayang je madapo. Tuhan mengison bacong-bacong sikam di belalau de gila niang ison. Suruh bacong keluar dalam piu rabus. Nah, mak dapok hane Tuhan. Ni sembiang je perlu. Jadi nyak mak kedohol menyulu aja. Hane Tuhan ni ku tayamum. Mawan ngedok tanoh nama jauh nyepok disasai. Mang ngedok sasai nyaman mon hane Tuhan. Mang ngedok lagi alasan. Sehingga nah hingga sembiang je dang sipok-sipok alasan mana Tuhan mak nerima nah. Kisah bari sipok dah ya. Kita mon lagi kuawa nyipok-nyipok alasan saya barit sipok kidang ki sembiang nyemak ngedok diterima. No kano bayangan kamu kuat cucuk cucuk mak kuat mejong. Mak kuat mejong tuhui. Tuhui mak mak api kuat lagi pakai kicop ni mata. Kat mata kalau nak kicop lagi. Ah, sembiang kau. Kadu waktu nak kerti nah. Jadi sembiang lima waktu rasa api yang raya rasa kemawasan acak wat jamawan. Hingga kemawasan karena qada tiga ti api niatnya. Kiham kada sembiang na tepat waktu usolli fardhu subhi rakaatai apa usolli fardhu subhi rakaatai ini adaan lillahi ta'ala, adaannya katina sembiang lagi wat waktu na. Kadu kemawasan kam jam itu apa mia kidang temendo kemawasan lain hak kerja jam 6 jam 5.30 kadu mia kam pedong luon. Gitu teman-teman kemawasan sembiang niat tigati usolli fardhu subhi rakaat ini qadaan lillahi ta'ala, ni terima Tuhan. Jadi mak ngedok alasan sembiang jo harga titok tok ke mana kanu atuhan najak tumbai ya, atuhan najak tumbai. Nah, selesai pe masalah sembiang hino. Kakalau kam jajaman nyimak jo. Saya sembiang jo. Kita dapat berjamaah beti, ma dapat berjamaah enggalan. Ya, enggalan. Nah, selesai hino summa ta'ala qaumin ala aqbalihim riqaun wa ala adbarihim riqaun yasrahuna kama tasrahul ibili wal ghanami wa ya'kuluna ad-dari wa zaqum wa radfa jahannama wa hijarataha. Faqala man haula'i ya Jibril, qala haula'i allazina la yu'addu sadaqati amwalihim wa ma zalamahumullahu syai'a. Jadi lapah-lapah luat Tuhan, api lapah-lapah luat Nabi bertunggah satu kaum, saya mau berpakaian, pakaian na ikah nutup bagian hadap ke bagian tundun. Kiani kham ikah ngolor gawo. Kano satu kaum kami ikah ngolor gawo. Tigiring, njuk nggiring ternak, palas disiksa. Sapa jama kemanu hani Nabi hagu Jibril tian no lah jama saya mau haga ngebayar zakat, mau haga ngebayar zakat, bayar zakat harta kia kalau cepat cukup haul khini sob atau harta si baki. Nah, masalah zakat ki kham di pekonjo segala tiguai ko khi wajib ino zakat ka kham jang getas. Nah, zakat kham jang getas job kalau ni haga tengok kham cara na mana nya ka nelpon tian jak karang kerja api api ngarit aku juanda tu khadu kapa khasan khasan nagu sengarit jadi puluh dua khwa kitumbai hino mudah ngitung. Nah, mana zakat seghana zakat pertanian hijau zakatna 1/10. Jadi jak tiap puluh bagian na satu bagian lain makham hino zakat gehalna 1/10. Jadi kia luah khwa khatina sai zakatna sai upahna. Nah, kak tulis luat pi kata no di pekon khadu khitah 12 luah khwa kasih api mawan kasih raya kidang api karena akadna berubah, api akad berubah. Zakat jo pokokna harus 1/10. 1/10 juga lah kita hitung kan 0,1%. Jadi ki umpama nak 12 luah khwa dihitung 0,1% jo ti kali ko hagu 12 kaling. Sehingga nak betunggalah zakat na 1,2 kaling. Jadi saya zakat di 12 hino hitungan hino 1,2 kaling, sisa na hino lah upah. Hino kalau tiuca ko hagu saya meguai. Mama hijau pariham tano cara nakam di pekon jo kika saya ngarit 12 luah khwa jadi mama 1,2 kaling hino lah zakatna, lebih naja hino hino lah upah naso. Hingga yang makano khatina zakat nama luah hingga zakat maluah kanah ngolor gawo ya. Jadi hijau cawa bergurau palas mana sangon khandolom kitab kina khando kenyataan. Jadi mawan hamak menjadi tiga-tiga. Ti kira kalung hati hukumna hukum fikih kalna. Ha, hinggo mawan kano pira 12 12 rua raya khua sai zakat aja khua sai upahna nama dapo jo kano. Itu hinggo ya berubah jumlahnya, berubah jumlah zakat. Jadi ucap nak aja saya mudah. Mama aja jo no 12 dua khua. Khuang kaling hijau dilom ijalah zakatna. Sisa na jak zakat hinolah upah. Hino perlu ticawa ko hinggo ya mat cawa ko mang doakan. Nah, jadi khano ina balak ya ina batin unyin-unyin sakamba sabah dang nihan kimat ti jemano kesayam kakajo. Mana hijau guayan khang jatuh mai menumbai tugo katah sakamba sabah. Nah, jadi ngin berkan. Jadi mawan hak mangasi 12 dua khuai kasih kira no kano. Nah, kitumbai gila mudah ya hingga puluh dua khua. Jadi pas. Jadi ki puluh kan sai zakatna, sai na upahna. Tano kita nama napi perkembangan zaman ya do dia 12 dua khua kasih kasih nak kidang zakatna nambah. Nak kidang tiaku tetap jak lom khuang kaling hinno. Ngati ikut ya, pi na balak? Hah? Kati ya, enggo korong kati yang kuti hadu dah selesai dia ucap jo hani. Salah kat apa kapang kuti. Bila saya manahun ke kuah apa? Ki saya manahun hapi saya ti zakat ko. Nah kan no. Kehua jo mang ada zakat. Yang ada kewajiban zakat kak ya hadu menjadi duit. Ki nilaina cukup hago setara hago emas 84 gram. Jadi Anton bagaimana? Kau dia semamok ngakak masak kuah. 84 gram ya senemon duit. Nah, senemon. Kan Anton jual kuah, masa ya duit. Hitung duit nama masa kita beli ke di emas. Umpama 84 gram emas. Nah, Anton yang wajib zakat 2%, 2,5%. Kak ya hadu disimpan setahun penuh. Jadi nyak jual kuah, masanya lah duit, ya aku nyak hitung lepai. Kalau marung kamu begadang, jangan main gam. Kakak lah apa pisah, anda sangan. Menjakang mau ni munggah aja. Ini mulai di lamban, saya tahu bedom, ha bedom, duli pada dadulik. Nah, jadi kihga ni emas api umpamana tano jo sejuta ya, sejuta. Jadi masa pira deh? Kali 85. Jadi 85 juta. Jadi kikham jual kuah atau ngebuh duit harus sampai jumlah 85 juta disimpan. Kan hijau tengok kham nyimpan di bank atau di pa tanggal 1. Berarti tanggal 1 hadap soki jumlah nama kung berkurang wajib tidak ko zakat dah 2,5%. Jadi ki kuah ya makung ada wajib zakat. Hingga yang harus jadi duit apa yang ya wajib zakat. Nah, jadi tiap ingok ketitung hitung buhan di lamban so. Ha kalau cukup makung ke kira. Tanah kalau cukup, kira ngapai jual nambi. Apa jual nambi, umuh ni duit saya tibuh ke jo makung setahun. Nah, ini makung wajib. Jadi ya wajib harus terpenuhi setahun penuh. Ya. Apa ini apa? Khia mangasih berkurang. Ya. Nah, hingga yang harus tibuh kok. Harus oh ya, api yang kok mu ni beli motor listrik. Nah, kuti. Hati aku 5 juta berkurang mak dapuk. Ya nunggu ya genap pai lewat hitung bulan baru. Jadi ya mak mangasih berkurang jak nilai 85 gram ini disimpan setahun hingga ya cukup setahun disimpan apa ya wajib zakat. Jadi ki kuah no mawannya hanio. Kita kipari perlu paham ya. Nah, kita nggak kalau ke astekan kam jo kalau jadi lah agak siapa yang mana kan no nggak kalau. Impian kak stekan so. Iya. Jadi tengok kayak apa nggak adang sampai lupa. Ah, kalau nggak cukup. Nah, saya ke lanjutnya. Hino kadu ku tulis ni kan sejak karang itu sampai lupanya agak ngingok ke masalah pari no. Ya ada kena jelas sampai pari hino. Ka kadu nak laju. Summa ata ala qaumin baina aydihim lahmun nadijun. Fi qudurin wa lahmun akharu ni'un khabisun. Faja'alu ya'kuluna minan ni'il khabisi wa yad'una ad-dadija at-tayyiba. Faqala ma hadha ya Jibrilu? Qala hadzal rajulu min ummatika takunu 'indal mar'atal halalut thayyibatu fayati imra'atan khabisatan fayabitu 'indaha hatta yusbiha wal mar'atu taqumu min 'indi zawjiha halalan thayyiban fata'ti rajulan khabisan fatabitu ma'ahu hatta tusbiha. Laju Nabi ngahalu jama sai hobi ngani daging busuk. Kaduhu kalau kolan ti kani kani terus sehingga kani ten tenai nam betus. Ni kani kani luar tenai nam betus. Hani Nabi aku malaikat Jibril hijau api. Hijau karena di akhir zaman, tanda-tanda akhir zaman. Bila telah terjadi khidmat bertaubat. Api hana seseorang yang memiliki seorang suami atau istri yang sah tetapi ia mendatangi orang yang tiada halal baginya. Maka hinnolah azab. Selanjutnya api bang ah? Baru pandai bahasa ni jemaah Jawa ni. Nangis nangis selingkuh. Nah, itu udah cukup untuk kalau pandai. Selanjutnya Summa ata ala rajulin qad jama'a huzmata hatabin la yastati'u hamlaha wa huwa yazidu 'alaiha faqala ma hadza ya Jibril? Qala hadza ar-rajulu min ummatika takunu 'indahu amanatun nasi la yaqdiru 'ala adaiha wa yazidu ay yatahammala 'alaiha. Betunggal wot lah go jama saya guwaina nunggang kawan. Ya kawan sang sirangan ni tunggang naunin. Mak kinja ya. Kidang setiap yang mak kinja ia nambah na luot jadi kuah sirangan. Mak kinja tambah luot terus-terus nyukan jual ni Nabi aku balik ke Jibril api hijau. Hani bekal Jibril hijau lah jama si sebenarnya kena mak mampu melaksanakan tanggungjawab kidang ia haga ngakuna. Sehingga na tugas-tugas seti beban ko hago iya mak mampu ki sengaja ni tinggal ko. Nah jadi hino lain urusan kham hino. Api urusan ni tian-tian. Api dia jauh-jauh hino. Nah kidang kisah apa pandai kata kam ni kini Tuhan amanah kinggo dilaksana ko dengan benar justru hino menjadi jalan Allah tinggi ko derajat. Jadi unin-unin tergantung khapa kham ya dia ngejalan kena. Selanjutnya wa ta'ala qaumin tuqradu alsinatuhum wa sifahuhum bima qaridu min hadidin kullama quridat adat kama kanat la yuftaru anhum faqala man haula ya Jibril? Qala haula'i khutuba'ul fitnati khutuba'u ummatika yaquluna ma la yaf'alun. Jadi laju-laju luat Nabi jo bertunggah satu kaum guai nang guting ema nang galan. Ngului ke mana ni guting na putu nyambung luot. Ni guting na luot nyambung luot. Jadi hani Nabi hijau api lagi hijau. Aneh unyin pokok nasi lihat Nabi. Hijau hani Nabi. Hani malaikat Jibril di kalangan umatmu saya perkataan khi perbuatan nama guguh. Yang halang bermusuhan sementara yang galan bermusuhan. Jadi dang dang khigu dang khigu dang khigu ditundun bang ya sekhigu. Ya. Dang guai khijo dang guai khijo dang guai khijo. Sehingga na ya sehingga. Mak kasih mak kasih mak kasih dang ucul hani tian. Guai na ucul. Contoh ngene contoh. Mawan ha malanya pandai ki kaum kala ucul mawan. Contoh na dang ucul ca. Bang gue kam ucul ngair pai. Jadi batas mamainan ya hino kan hiburan. Kidang ki sebatas sampai benasa itu nah hewan hino termasuk perbuatan si zalim. Jadi kidapo ni po hiburan saya baki dang hino mamok iri sejak pak latihan ngukuhan bukan beramol ngukuhan. Nah sepenting dang hino kang ngelaka ko api binatang nang ngelaka ko papatian. Selanjutnya wa marra biqaumin lahum azfarun min nuhasin yakhmusuna biha wujuhahum wa suduruhum wa sudurahum faqala man haula'i ya Jibril? Qala haula'i allazina ya'kuluna luhumun nas wa yaqa'una fi a'radihim. Betunggal wa hago jamma seguaina nguyau kuyau budak nanggalan. Pakai tanggaina, sai tanggaina no terbuat jak tembaga. Ni kau budak na sampai mekuli lebon budak na pukah ku irung-irung. Hingga ya kadu kano nandok luot. Kano nandok luot. Terus terus kaya kano. Jadi hani Nabi hagu malaikat Jibril hijau api lagi. Hani malaikat Jibril hijaulah sejama segering nyebar ke fitnah. Nyani jama rigu. Hagu A cawa kajo, hagu B cawa kajo, hagu B betunggak sekoyau-koyauan. Khano seguaya gaguayan-gaguayan di dunia nah hijau. Jadi abi hijau kan hani ulama. Gambaran hijau adalah Nabi dibuka dalam bentuk kasaf. Khatina Nabi jo menok kenyataan saya agak terjadi nanti. Lain hak sekedar hikmah saya lihat, kitu betul-betul agak terjadi. Nah, unin-unin ni cerita saya buat ti kadu ti baca kam jak muang nah ino. Kira-kira kadu buat mau tenengis kam anu terjadi. Waduh. Kadu memang terjadi. Ngakalau mawat di kangkam. Kipak haga terjadi dakung hatano. Yang mana anu mak dapat mak. Segala tanda akhir zaman. Kitu kata-kata dari zaman kham jajama kham ngejaganya ndak. Ya, beti ini pekon kham kham galan saya ngejaga. Nak jahal ni pekon kham kham muni dan saya natu kena. Jadi selamat ni agama kham, hino selamat kham. Hingga agama kham selamat, tanda na kham ni selamat. Hino mana pomma, nggo hacak mana pomma. Kitu khan do dah terjadi apabila ya tiguai ko. Selanjutnya memoklah kisah-kisah saya ni tunjuk ke Tuhan nagu Nabi di perjalanan ni Nabi saya lagi menempuh perjalanan darat. Jadi hijau hikmah sandia Nabi di long perjalanan darat ni Nabi jak kota Mekah jak Masjidil Haram mit Masjidil Aqsa. Selanjutnya Nabi sampailah walhasil ringkas cerita sampai di Masjidil Aqsa. Waktu sampai di Masjidil Aqsa Nabi jo ni malaikat Jibril kendaraan nasai buruk hino jinna ni tambang kena njuk nambang ke kuda. Kadu ni tambang ke Nabi, Nabi jo kuru mitlo Masjidil Aqsa sembahyang khuar rakaat tahu malaikat Jibril. Di waktu selesai Nabi sembahyang khuar rakaat, Nabi jo salam ngeliak ilung kudan ni liak na camah khami bacong-bacong di kudan. Selesai ya sembahyang salam, malaikat Jibrilnya can Nabi ngejujun ke Nabi min hadap. Api hani malaikat Jibril unyin ni Nabi khi Rasul seharuti utus jak zaman Nabi Adam sampai Nabi sebelum niku no no di kudanmu. Tian khadu bakis siap-siap agak sembahyang natu ko sapa saya ni tunjuk malaikat Jibril jadi imam. Ya sani tunjuk malaikat Jibril jadi imam atas perintah ni Allah adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hinolah mula disebut Nabi Hamjo imam ni para rasul. Ya imam ar-rusli ya sanadi. Ya, jadi hino abi wahai imam para rasul. Maksud imam para rasul jumlah ni Nabi khir rasul jigila wanyina 124,000. 124,000 hino Nabi khir rasul. Jumlah ni rasulna 313. Jak 124,000 no unyi ni Nabi kho rasul. Tiaku si rasul nagawo. Api sumang ni rasul ki Nabi. Ki Nabi lah ni kini Tuhan bimbingan wahyu kidang untuk nanggalan sembahyang niku ya sembahyang taan galan. Ia mang ada kewajiban nyapai ke ajaran hagu khuppo. Rasul selain ia menerima ajaran, ia wajib nyapai hak umatna. Nah jumlah ni Rasul jak 124,000 hino jumlahna 313. Jak 313 hino saya wajib diketahui 25. 25 hino wajib ham pandai. Nah uat mau tano kam saya lupa jumlah ni Nabi. Ki jumlah namawan 25. Betul? Betul. 1 Adam, 2 Idris, 3 Nuh, 4 lupa. Nah. Jadi hafal kalau hafal, maaf kalau hafal, saya penting kam pandai kino Nabi. 25 hino. Contoh apa? Adam Nabi, ya, jak Nabi. Udin, Nabi, macam mana kamu pandai? Kira-kira Udin, nah, apa? Mamat, ini lain Nabi. Nah, ini kalau cukup. Hud, nanti Nabi, ya Nabi aja. Musa betul nabi, kipak kham mak hafal, kidang kham pandai. Menapi? Kemana angkat ditanya? Ya Rabi katanya siapa nabi? Nabi Muhammad. Sebagian 25. Sebut ke satu-satu. Nah, mau nak tanya tu, pira kilo ni ku masa nabi? Ha, mawat. Satu saya tanya tian, ya jo dia jumlah ni nabi kemana? Walhasil nabi jo sembahyang menjadi imam. Setelah ini malaikat Jibril jo ngeratong ko talam isina gelas. Sai warna hendak, sai warna bening. Hendak ya do rinjuk wai ni mi, sai bening juk wai hamati. Ni kain malaikat Jibril, Muhammad pilih wai jo warna. Inum hipa ni ku sehaga. Nabi nginum susu. Nah, ni malaikat Jibril beruntung ni ku milih susu. Andai nasani aku saya khilau hino, hino lah arak kati minuman keras. Ki hino saya ni inum, kelak umatmu mayoritas haga menjadi sesat. Syukur pilihanmu betul. Niku seni aku minuman saya baik sehingga na saya sesat ja umatmu maha melamun. Kipak muak nia sesat ke akhir nia sadar. Nah, kalau kham termasuk mawan hak sesat. Nah, ada ya, amin ya rabbal alamin. Selanjutnya selesailah perjalanan Isra. Jadi wan Isra wan Mi'raj. Isra juga perjalanan Nabi di darat. Jadi jak Masjidil Haram bin Masjidil Aqsa ini disebut Isra. Selanjutnya Mi'raj, saya termaksud Mi'raj cakak ni Nabi jak Masjid Aqsa min langit. Langit pertama, kedua, ketiga sampai ketujuh sampai ke Sidratil Muntaha disebut Mi'raj. Nah, di waktu Mi'raj hino Nabi jo bertunggah melamun daripada para nabi. Summa utiya bil mi'raji wa huwa sulmur rabbani allazi kana alaihi al-uruj lianna al-uruja lam yakun ala al-buraqi wa innama kana ala hadha al-mi'raji wa fi ba'di riwayati annahu istamarra ala al-barqi hatta urija bihi ila as-sama'i lakinnal mashhur as-sahih annahu ruqiya fil mi'raj. Qala fa'urija bina ila sama'id dunya fastaftaha Jibril bab as-sama'i qila man hadha qala ya Jibril qala Jibril qila wa man ma'aka qala Muhammad qila wa qad ursila ilaihi wa fi riwayatin bu'isa ilaihi. Naam qila marhaban bihi wa ahlan hayyahullahu min akhin wa min khalifatin fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifatu wa ni'mal maji'a ja'a. Jadi Nabi jo cakap daripada khua riwayat pendapat. Yang pertama Nabi jo cakap buruk keluar. Jadi jak Masjid Aqsa cakap buruk keluar mit langit. Pendapat saya kedua saya lebih kuat mawan hak cakap buruk lagi. Jadi buruk jo kendaraan ni Nabi jak Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa perjalanan darat. Selanjutnya jak Masjidil Aqsa cakap langit lain cakap buruk lagi. Itu tangga ilahiyah gehalna, tangga ketuhanan. Jan kidang jan ketuhanan. Maksudnya Nabi cakap melalui jan kidang saya menempuh naikah Nabi. Walhasil Nabi itu cakap bersama malaikat Jibril sampai di langit pertama. Sampai langit pertama aja ngedok hangok. Langit pertama ngedok hangok, ngetok hangok, tok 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 tok. Assalamualaikum. Hani penjaga langit pertama siapa? Nya Jibril. Siapa akhikmu? Kawa Muhammad. Hani penduduk langit, apikah Muhammad kado diutus? Hani malaikat Jibril betul. Maka dibukalah pintu langit pertama, kemudian disambut dengan perkataan, "Selamat berjumpa dan selamat datang wahai sebaik-baik khalifah, sebaik-baik saudara, sebaik-baik orang yang datang telah diutus." Maka Nabi cakap di langit pertama, bertungga Nabi Adam. Faiza fiha Adamu alaihi salamu Adam alaihi salamu wa huwa abul bashar kahayati yauma khalaqahu Allah taala ala suratihi. Jadi bertungga jadi langit pertama bertungga Nabi Adam. Nabi Adam jo bapa seluruh manusia. Manusia pertama saya diciptakan Nabi Adam sehingga seluruh umat manusia jo baik saya beriman atau saya tidak beriman unyinna anak cucu ni Adam. Ya. Ni lihat Nabi Adam jo kakala ya lalang. Kakala ya miwang. Hani Nabi haguk malaikat Jibril siapa je maksud tu? Bang aneh. Mesikop inju apai lahir maksudnya temon lagi menguha seperti awal diciptaku. Siapa hani Nabi haguk malaikat Jibril? Hino ba amuan bapa ni seluruh manusia Adam. Menapi ia kakala miwang kakala lalang. Khapah ni malaikat Jibril ya masalahan. Miwang kakala, lalang kakala. Unyin-unyin ni makhluk juanana. Kayang liya ilmu kanan, ni liya anak-anak cucu nak saya akan jadi penghuni surga. Ya lalang. Ni liya ni ilmu kiri, ni liya na segerombolan umat na saya akan ke neraka. Ya miwang. Saya akan ke surga, saya akan ke neraka unyin-unyin anak-anak. Jadi susah lah. Temun sedih rasan badan Nabi Adam. Madapuk ni ucap kakala yang meriang. Kakala mun ya, kakala mun ya sedih. Sehingga nak niliak nadi langit pertama nihuni oleh Nabi Adam. Selanjutnya summa araja ila sama'is saniyati. Ni laju ke perjalanan nak mit langit sai kedua. Mit langit kedua ia bertunggah hagu siapa? Bertunggalah ia hagu Nabi Isa. Nabi Isa bin Maryam. Jadi Nabi Isa bin Maryam jo penghuni langit kedua. Nabi Isa jo nabi satu-satu ni nabi si makung wafat sampai tanum. Jadi Nabi Isa di umur 33 tahun dikejar oleh orang-orang saya kafir sehingga ia nisalib tian. Ya, jadilah jo ajaran ni agama selain agama kham. Tian berkeyakinan Nabi Isa disalib. Padahal wat gekhal ni muhib ni Nabi Isa jo saya ingkar saya murtad gekhana Yudas. Yudas Iskariot gekhalna. Ni serupa ko Tuhan mirip Nabi Isa sehingga ialah saya disalib. So, Nabi Isa jo ni angkat Tuhan mit unggak langit. Kanah kak menjelang akhir zaman hari kiamat Nabi Isa haga turun mit bumi tugasna haga ngebunuh Dajjal. Siapa Dajjal? Dajjal jo makhluk ni Tuhan juga. Saya haga nyebar ke fitnah terbesar. Dajjal jo di dalam riwayat jama saya luar biasa saktina. Ya haga nyani jama mati hak mati. Ya haga nyani dunia jo kering hak kering. Ya haga nyani labung hak labung. Ni sani na ceklik seluruh dunia ceklik. Ikah ya saya dapat ngundah ko kanian. Ni tunjuk pakai culuk jadi gunung tepung. Sehingga nama cuti jamaah saya selamat ngaku ya Tuhan. Menapi? Mana ia kemampuan nak injuk-injuk ke Bapak Tuhan. Hino akan diturun ke Tuhan pakai ujian bagi jamaah si beriman. Mangedok si mampu ngelawan. Kidang ia ni kini Tuhan tanda si khas. Sejamaah beriman saya pernah belajar harga selamat. Mana ia pandai bahawa Dajjal jo bentuknya tidak sempurna. Ia ngedok mata kidang mata nak ikasai. Ketika ia ngaku Tuhan, maka jamaah saya beriman mak percaya. Tidak mungkin Tuhan adalah zat saya sempurna, tidak mungkin menjadi orang yang penuh dengan kekurangan mata nak ikasai. Sehingga jamaah saya beriman selamat. Kira kita masih mau pernah ngaji, ma pernah nangis ke keterangan-keterangan ngeliak kesaktian di Dajjal mamuk saya turun. Nah, jadi Dajjal kana turun hingga Dajjal kalau turun khatina sabuk lagi dari kiamat. Kini biar kira-kira kalau jam 5 dah. Sabuk lagi ngekhib. Nak kak kadu kano turun Nabi Isa so Dajjal ni bunuh nah, Nabi Isa. Setelah Dajjal ni bunuh Nabi Isa je wafat. Setelah hino dibi hatina kiamat. Nah, kapan? Nah, kekalau lagi bersaka. Dakung pe terdik di tanah je. Nah, hino bertunggal Nabi Isa di langit yang kedua. Kemudian summa araja ila sama'is salisati fastaftaha Jibrilu ya lajul wat min langit seketiga. Sampai di langit seketiga bertunggalah ia haguk Nabi Soleh ke kana. Jadi Nabi Soleh je penghuni langit ketiga. Kemudian laju luat dia mit langit sekeempat. Di langit keempat bertunggak Nabi Allah Idris. Nabi Allah Idris ya, Nabi Allah Idris. Jadi Adam, Nuh, Hud, Soleh, Idris dan lain sebagainya. Jadi Nabi Idris penghuni ini langit sekeempat. Kemudian laju luat mi langit sekelima. Di langit kelima ia bertunggal luat hagu siapa? Hagu Nabi Musa. Nabi Harun. Faiza huwa bi Harun alaihi salam, bertunggal Nabi Harun di langit seketiga, di langit sekelima. Selanjutnya mit luat dia di langit sai ke-6. Summa araja ila sama'is sadisati. Ia cakak luat Nabi so mit langit sai ke-6. Di langit sai ke-6 ia bertungga hagu Nabi Allah Musa. Jadi bertunggah ke Nabi Musa di langit sai ke-6. Kemudian mit luat ia di langit sai ke-7. Bertunggah ia hagu Nabi Ibrahim alaihi salam. Selesailah hatta hino perjalanan ni Nabi melaksanakan Isra Mi'raj, saya ni dampingi malaikat Jibril. Selanjutnya malaikat Jibril je cawa hagu Nabi Muhammad nya ika mampu menemani niku hatta langit sai ke-7. Adapun diunggah hijau wat kekhana Sidratil Muntaha atau disebut juga mustawa. Jadi maksud Sidratil Muntaha, Muntaha jakatina penutupan. Tempat saya dapok ni jangkau makhluk, saya paling ucuk hijaulah Sidratil Muntaha. Saya mencapai tempat hijau satu-satu ni makhluk ni Allah Subhanahu Wa Taala ikah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril pun mawat mampu sampai di Sidratil Muntaha. Ketika Nabi sampai di Sidratil Muntaha hi mustawa, hinolah hani Nabi nyak nengis goresan ni kolam. Api gerak goresan ni kolam bunyi ni tekhotan ni penulis saya nulis takdir ni seluruh makhluk. Terdengar di telinga ni baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nah, di Sidratil Muntaha inilah Nabi sallallahu alaihi wasallam sujud sampai Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi untuk bangkit. Ketika Nabi bangkit, maka ia berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala, kidang berhadapan ni Nabi di Sidratil Muntaha hagu Allah Subhanahu wa taala, lain hak nunjuk ke Tuhan. So di Sidratil Muntaha, mawat manapi? Mana Sidratil Muntaha no gelah tempat, sedangkan Allah tidak butuh tempat. Allah itu laisa kamislihi syai' wa huwas samiul basir. Hijolah gunana kham belajar sifat 20. Ki kham mak belajar sifat 20, kham kanah dapok nganggap Tuhan jo mejong, Tuhan jo wat khangna, kak Nabi Isra Mi'raj menghadap Tuhan, penyana kham berhadapan jo jamaah hagu jamaah, sementara Tuhan jo berbeda hagu makhluk. Ki makhluk butuh tempat, butuh khang, Tuhan nak butuh tempat. Di pagerahang Tuhan, Allah berdiri pada zatnya sendiri, qiyamuhu ta'ala binafsihi. Khatina ki kham lulus mempelajari sifat 20, bersihlah akal kham jak menjasmani ko Tuhan. Kidang ki kham lagi dapok ngebayang-bayang ko Tuhan, hino berarti akidah kham makung akidah sebetul. Jadi Sidratil Muntaha je tempat ni Nabi, lain tempat ni Tuhan. Adapun Tuhan berdiri pada zatnya sendiri. Nah, jadi pelajaran tumbai sifat 20 lain hak sebatas hafal lain. Wujud qidam baqo mukhalafatuhu lil hawadisi qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyat qudrat iradat tinyanyi kada kidang mak dipahami. Hino mula ngaji segala mawan kita ku tahu. Mawan hak ngedok batasan umur. Kitu semakin umur bertambah kajian negala hino-hino rayang. Mawat ki nambah-nambah kidang khelom-khelom na ya semakin khelom. Sejena na kham pandai bawa na ki kham terus ngaji kham pandai muni isi saya buat di lom na sehingga na nyani kham jo wujud sampai khana wusul sampai kehadirat ni Allah Subhanahu wa taala. Kham betul-betul mengenal Tuhan secara ma'rifat. Maksud secara ma'rifat, kham khado bersih akal kham jak ngebayang-bayang ke bentuk ni Tuhan. Pokok nahani hati Tuhan kuasa, Tuhan mak berbentuk, api sewat lom angan-angan kham hino lain Tuhan. Kitu ciptaan ni akal kham gawo. Tuhan bersih jak segala-galanya. Walhasil Allah kuasa atas kehendakna, api pun dapok ni wujud ko Tuhan. Kidang kesimpulan ni belajar akidah, Tuhan mak guguh haguk makhluk. Jadi Nabi berhadapan haguk Tuhan di Sidratul Muntaha, hino tempat ni Nabi lain tempat ni tu Tuhan. Nah, disanlah Nabi ni kain Tuhan minjak jak sujudna, kemudian ni keni Nabi Allah Subhanahu Wa Taala hadiah seluar biasa agung sembahyang 50 kali. Ni terima Nabi, yu ki khano, Nabi ku terima hijau anugerah saya luar biasa, sembahyang 50 kali. Nabi khago. Mid langit ketujuh, ya betunggal Nabi Ibrahim. Ha ni Nabi Ibrahim, jadi pa jak Sidratul Muntaha, api hani Tuhan ngainnya sembahyang 50 kali ke umatku. Ha Nabi Ibrahim, salamku salamku hagu anak cucu hagu umatku, hani Nabi Ibrahim. Kadu mawan hak wat ni tagu-tagu, mawan hak wat ni lulih-lulih na jumlah na. Tunggal wat hagu Nabi Musa di langit se keenam, apa dihijaulah Nabi Musa nanya. Hai Nabi Musa Muhammad, api perintah Tuhan sembahyang 50 kali. Hai Nabi Musa ke khano muluh na ku mana. Api hari Nabi Musa? Raja sehidup di zaman ku Nabi Musa khalna Fir'aun. Mengaku jadi Tuhan khano kuatna. Umatna Bani Israel kuawa mak pedom 1000 bulan. Kuat ni jamaah. Ya do cerita tentang Lailatul Qadar. Jadi wat ayat dalam Al-Quran, Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Satu malam Lailatul Qadar lebih baik jak 1000 bulan. Sebab ni ayat hiyo tuhun gelah mana Nabi je nengis ko kisah ni umat Nabi Musa. Luar biasa ibadahna. Fi Bani Israil rajulun yaqumul lail hatta yusbih summa yujahidu bil adu hatta yamsi. Ha ni kisah hagu Nabi ni tengis Nabi tumbai umat ni Nabi Bani Israel jo luar biasa kuatna. Kuat saja ma tiap bingi sembiang tahajud. Ya bingi sampai pagi sembiang tahajud. Tiap bingi. Kadang ni lain ki ngalo pedom. Kita umit perang negak ko agama Islam. Ma pernah ya pedom, ma pernah ya istirahat. Ngeguai ke gua hino 1000 bulan. Hano de kuat ni umat Nabi Musa. Wajar kok surga. Akhirnya Nabi yo takjub ke kena nak apa umatku na. Badan nak kadum ni, serabok-serabok berasin. Badan pok begadang cuti, ha kadum podo khulu. Haga tikain sembiang 50 kali. Aduh Nabi Musa muluh niku. Mak mungkin umatmu kuat. Akhirnya Nabi mikir temuan mu ni ke kena na. Muluh luwot ngilu keringan dah Tuhan. Hani Tuhan ke kena yu sembahyang 45. Khagoh luwot mid sampai tungat. Han Nabi Musa kadu ti kurangi Tuhan, kadu kurangi lima. Jadi tinggal 45. Nama mak dapok. Mak berjadi nah. Muluh luwot, kano juga. Sampai tinggal lima. Ya begitu bertunggak tinggal lima, hani Nabi, wahai Nabi Musa, kadu dapat keringan luar biasa. Pika hani Nabi Musa lima. Hani Nabi Musa muluh luwot. Ku lima nama umat moga kuat. Jadi hani Nabi nyak meliyom dah nak hagamit luon. Maknya ngatan lagi nak berhadapan. Khadu khulang khullo khulang khullo tanno tinggal lima lagi hakor ting luon. Kitu khadu hana. Ku terima nyak berdoa hagu Tuhan umatku sanggup melaksanakan hejo. Khagohlah Nabi ngusung lima. Jadi ki lima je lagi pagun tikor ting kam luon. Katanya kam jo kaduta ada Nabi Musa. Tekok kam hagati korting luot. Sementara Nabi kadu meliyom. Walhasil lima sembahyang hijau menjadi tiang ni agama kam. As-salatu imaduddin. Salat adalah tiang agama. Siapa yang ngediri ke lima waktu, faqad adamaddin. Yang ngediri ke agama. Siapa yang ngelebon ke yang ngurangi aja lima, faqad hadamaddin. Yang runtuh ke agama. Mak perlu terjelas kok kira-kira dosa anak api ngeruntuh ke agama. Nabi berjuang berdiri ke agama sampai Nabi dicaci maki. Kham diruntuh ke kham. Oleh ni mana mengison. Oleh ni mana musuh dan lain lain. Nangon hino cerita ni setan. Semakin lama semakin senang setan. Menapi? Ya khina melamon. Ya, khina kata melama agang marok-marok penyanan haga dapat marok-marok kaya kinggolom neraka jahanam, innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Di neraka jahanam juga lah luar biasa ada khabaina. Ia makhlum ju lawo. Lom lawo de wat palung-palung katina wat lehung ni mundu ulung udo, wat lehung ni mundu ulung udo. Wat jamaah setekacong ulung udo. Tipa ajak saya paling luar biasa panas nah. Jadi panas ni neraka. Seluruh panas siwat di bumi jo, hino jak setitik panas ni api neraka. Menjadi panas lom gunung-gunung. Sederajat kapi kepanas na sampai 1000 derajat Celsius. Ki besi tiba-tiba hutap ke di lom langsung meleleh. Hino no. Seujung korek api api neraka seharusnya terendam di lom air selama beribu-ribu tahun. Manaki asli api neraka setipi kalau dunia, seujung korek api akan menghancurkan dunia. Bayang ke yakin neraka selain nak korek api kaya. Kitu dunia luar biasa luasna, semangat dapat dikelilingi walau perjalanan 1000 tahun kalau luas di neraka jahanam. Di lomna palung-palung, katina uar khawong luni di lom na kapahana di lom. Mangat dapat sipoi lagi jamaah. Sing kharu kuruk di lom na halu khasan. Mak dapat lagi ya gat sipoi di telefon mak nyambung. Di pa ni kuda a tano. Sherlock, mak dapat. Ya, mak nyipoi. Ya. Nah, jadi ki jamaah kafir selain agama na lain agama na njuk kham. Hino kekal di lomna. Kidang kisah jamaah lagi beriman, walaupun ia jak kuku disan mak kekal. Wat waktu ni haga teluah ko. Kidang kehaga dang sampai haga cuba-cuba kaya. Mana aku kompor guguh api apu ini ngudut kam kadungan jai kanjai kam api lagi ke haga saya dang kalau haga latih-latih. Nah, kam jak belajar kerja-kerja mak panas nanti tok ko ti angon ko. Ya. Tok ko ti angon ko haga ti cuba, walhasil hijau khalna pelajaran kam marok kam ngebaca kitab. Jadi kham ni tawai kitab. Lain setawayan mana unyi kham kena tawai. Mana saya dibaca kham kitab ni ulama. Lain luar jaknya, lain luar jak siapa-siapa, kitu kham jajama nengis ko nasihat ni kitab kham berkewajiban guguh ngelaksana kena. Siapa kham saya berhasil ngelaksana ko? Ya berhasil. Siapa si makung berhasil ngak kalau jimoh berhasil. Siapa si jimoh makung berhasil ngak kalau sawai. Sehingga na watlah tekad dalam hati kham jo wat saat nak kham harus ngajar. Kidang dang titunda-tunda. Mana jimoh jegilah harapan. Di ulama ngabagi waktu je ikah telu. Satu disebut masa lalu gekhalna Nabi, mak dapat diulang lagi. Pak tanjuh hagat apa ko gekhalna yang harus terjadi. Cukup tisusoli kham ngilu maham hagu Tuhan. Hino masa lalu kan. Tano masa sekarang, waktu kham hijau tano. Selanjutnya harapan pihak menit selejah hijau hino harapan makung kesiwan. Jadi dang hagat ditunda ka minggu hadap haca dang. Mana pi ngebana? Mana kama pandai. Ma pandai kan lagi kajang minggu hadap atau mawan. Tapi lagi agak ditunda setahun. Onyak kana lah ka umur kau 50. Memang kam pandai umur kam sampai 50. Nang akalau kam unyin panjang umur sehingga ibadah kam lamun. Nah, jadi hatina pelajaran hijau api lain haga pakai kam ditunda-tunda itu ngakalau nuoh ke kesadaran dalam hati kam pelajaran ngaji karena sekaligus kam memperingati Isra Mi'raj ni baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ngakalau ka saya khatong tahun sekhatong peringatan-peringatan sebaki baik Maulid Nabi, Isra Mi'raj, nah dang sampai ka kham haga sampai mau tiga ko sejak pak kumpul cuti ya hino tanda anak kham jo teman lagi ngakui Nabi sebagai umat, nah sebagai sebagai Nabi kham. Mudah-mudahan oleh ini hino kham masa safaan ni Nabi, mana yang kham cerita cerita ke Nabi juga lah turun rahmat ni Tuhan, turun rahmat ni Allah ya kham haga cerita ko sebari-bari kasihmu ni kidang wat mu ni waktu saya pakai kham cerita ke Nabi, cerita ke guru-guru kham, kham ngingok ke pelajaran-pelajaran cakadu ti pelajari. Hinolah saya teman-teman gue sangu kham, saya haga nyelamat kham. Lebih naja hino kaya hiburan. Apian kaya tengedok kham dalam dunia. Baik cuti atau melamun, hino hiburan. Bagi sebagian jamaah kemana penting, bagi sebagian jamaah ini mah penting. Gugoh-gugoh kaya, saya penting hari-hari jo isi ibadah kadu. Mana pi, mana ngedo jatah. Dunia gawah saya ni kam senang kemana hiburan onyin-onyin. Indo kam susah, indo kam lapang hino hiburan sementara. Kam susah mak dah kasih kat sani pakai kam ngeluh, kam melapang mak ngasih kat pakai kam sombong. Manapi onyin-onyin nah hino ikah hiburan. Saya inti na so, apilah si teguai kam di lom lima waktu sehari semalam. Hingga lima waktu sehari semalam pak di dunia aja kam huyuh terus. Kidang ino di dunia gawoh hingga selesai zaman masa ham di dunia, ham mawat lagi rasa kesusahan. Jadi si penutup, Nabi SAW suatu ketika lagi cucok-cucok di masjid. Begitu Nabi cucok di masjid, liu jam mama lagi ditunggang. Lapah, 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 lapah di hadap Nabi. Nabi nunjuk aguk jamaah sema lagi no, ni liak sahabat-sahabat apa hari Nabi? Mustarihun wa mustarahum minhu. Wahai sahabatku, sesungguhnya jamaah ketika meninggal jika huwa jenisna. Satu, ketika ia meninggal ia istirahat. Saya kedua, ketika jamaah jenis jamaah saya kedua, ketika ia meninggal, lain ia saya istirahat, kita hupok saya ni tinggal kena saya istirahat. Nah, ini sahabat Nabi, "Ya Rasulullah, mal mustarihun wa mustarahun minhu?" Siapa jamaah saya ketika meninggal istirahat? Hani Nabi, al abdul mu'min yastarihum min nasabid dunya wa azaha ila rahmatillah. Jamaah saya beriman. Apa maksud jamaah beriman? Yang akui Allah ya Rasul sebagai Tuhan dan Nabi yang melaksanakan sembahyang lima waktu. Ketika ia wafat, ia istirahat jak seluruh kesulitan dunia. Mawat lagi yang rasa ke betul, mawat lagi yang rasa ke mehuyu, mawat lagi yang sakit. Sebaliknya kembali ke rahmatullah. Kuhuk kubuh pangliak kham gawo. Manapi? Maka hagat khapa ko kidah. Hagat tiga tunggu ko do, mak beradab. Hagat ti kuhuk khailam bili, mak beradab. Satu-satu saya beradab ti kembali ke asan hagu tanah. Kidang hino ikah tampak di mata kham gawo. Saya sesungguhnya api kham ngatak kaya pindah alam. Min alam api, alam barzakh, ngedok kehidupan sebagaimana kehidupan dunia. Saya senang jadi senang, saya mau jadi maman. Hingga jemaah saya beriman, ia kuhuk ada ditutup, senang ia kham miwang tiang lalang. Ngerasa ko kenikmatan, saya mawat ni khasa ko penduduk bumi. Kham mesihi ngeliakna, kira tidak senang. Hinno ki beriman. Saya kedua, api lagi hani sahabat aku Nabi. Saya kedua, al abdul fajir. Orang saya fajir, saya hidup di dunia selalu mengganggu orang. Mawat sembahyang ke lain-lain. Ketika ia wafat hari Nabi, lain ia saya istirahat. Saya istirahat hupok. Apa maksud istirahat hupok? Ia hupok saya istirahat jak gangguan nah. Istirahat hupok jak gangguan ni culuk nah. Istirahat hupok jak fitnah saya keluar jak lisan nah. Hupok saya istirahat. Ia mak istirahat. Begitu ya kuhuk ditutup langsung khatong malaikat si gagah wa ni cang kena ditanya. Man rabbuka? Siapa Tuhanmu? Mak masuk jawab dipukul sampai ke dasar bumi dicukil laluan. Tanya lu khanu terus menerus. Jamaah sini tinggal kena istirahat mana mang dok lagi jamaah sing ganggu nah, sedangkan ia mak istirahat sampailah ia pada puncak kesengsaraan sampai hari kiamat. Kak hari kiamat puncak lagi parah nah. Begitu ya kumpul di padang mahsyar, cuping nama pernah tahu jak nengis ko gemuruh di neraka jahanam, sejarak na terdengar suara gemuruh na sejauh 500 tahun perjalanan. Jadi cucuk gemuruh, gemuruh hijau juk di cuping juk di hadap padahal jauh na 500 tahun perjalanan. Khano de gemuruh ni isi neraka jahanam. Ia di waktu dikubur kalau disiksa kak sabok lagi haga kuku selebih parah lagi. Khano dah ki fajir. Apa maksud fajir? Mak beriman hagu Allah, mak melaksana kesembahyang lima waktu. Jadi sebenarnya saya nyanyi kham rajin sembiang lain api-api. Kitu ikasai khasa khabai kham hagu azab ni Tuhan. Hingga muncul khasa khabai kham hagu azab ni Tuhan, mak dapat mak yang hajin. Kidang kilebon khasa khabai na, mawan ia kata kun. Yang khabai hagu bak na, kak lagi kelebak nam sabah. Balak ia yang merantau. Mengedok lagi saya ngawasi na. Jadi kiam khabai oleh nak khabai hagu ba, oleh nak khabai hagu emma, kalau khabai hagu mama, ikas khabok pejama. Selebihnya kan pisah. Wase merantau, wase kadonya ni lamban sumang ke lain-lain. Ikah satu-satu rasanya ni selamat, khabai hagu pencipta, makhabai hagu Tuhan. Hingga makhabai hagu Tuhan, indu kham menggalan dong kami, ya gati guai kham haya. Nah, jadi hino lah nasihat kami hijau waktu kham begadang cuti. Ya, cuti kadang kata jam 10. Kadang sama yang kau sengaja segala pun jak geluk nak kedugo. Jak kam api karena nonton main bal kata tu apa. Kadang kano ngelawan kedugo hino ni kini Tuhan pahala sebalak. Nah, jadi kalau wat manfaatna perkumpulan kam wing hijau, kalau kam uni ni kini Tuhan panjang umur, ni kini Tuhan kemudahan rezeki kam melamon khi macuti ina kam tetap bersyukur khi magandang senang salam hati nerima pemberian ja Tuhan. Managa kam masa melamon sengeni negala iya ka kam masa cuti iya mu ni sengeni na gugo gawo. Jadi kalau kam unyi na panjang umur, sehat, cita-cita kam selau dicap ni api kabul ke Tuhan, pekon kam semakin kompak, semakin negak ko agama, bahu membahu negak ko agama. Saya nguka nutuk api arahan tian saya kadu bunjak Tuhan, saya Tuhan ngeliak ko gambaran ni kapana. Ya. Jadi jajama nguyun ko pekon dang sampai pekon kam haga lepas ja agama. Nah, hinno hipi hinggo kam kadung guai ke mano, insyaallah kam unyin unyin selamat ya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nah, hinno gawo saya dapat ko sampai ko di wing hijau kesalahan kekeliruan nanya ngilu maham ngilu ikhlas. Nah, kalau unyin unyin nah hajar kham ni mudah ke Tuhan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihatu ila arwahi kafati ibadillahi shalihin wa walidina wa masyayikhina fid din wa zawil huquqi alaina wa amwati ahli hadhihi al-ballati min ahli la ilaha illallah ajma'in. Thumma ila arwahi amwatil muslimin wa ahyahum ila yaumiddin. أن الله يغفر لهم ويفرج كروب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضهم ويجمع لهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا وإياهم شر الفتن والمحن والمؤذين والمتعديين من قريب أو بعيد ويرخي أسعارهم ويغزر أمطارهم ويعطي كل سائل منا ومنكم سؤله على ما يريد الله ورسوله ويفتح علينا فتوح العارفين ويختم لنا بالحسنى وهو راض عنا في خير ولطف وعافية. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى روحه خصوصا شيخنا محمد كسيري بن سليمان. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والله أعلم بالصواب والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salam. Ngajeng ya. Iya. Nah, jadi lah peringatan Isra Mi'raj kan tahun hijau atau wing hijau. Namun artinya cerita singkat saya sampai Ustaz Ram perjalanan di Nabi Ram ya Masjidil Haram di Masjid Aqsa ya Masjidil Aqsa di Sidratul Muntaha. Kesimpulannya ya dong ham harus melaksanakan sholat lima waktu sehari semalam. Ini kesimpulan. Jadi boleh mana api hasil kerja lagi sholat lima waktu. Halo, ini inti kamu ya. Nah, jadi kayo jamaah-jamaah tutup acara kami dengan membaca artinya hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Lamun sih. Mana ada tim lagi? Aja ada belum. Aduh, cukup. Ayo, apa?